87.6 Geto FM. Nti ukuuria Rais Uhuru Kenyatta, ee nimbi egugweketha? Infection has gone up for COVID-19 across the country. Ni matagaria jariku bujukitie? The hours of the ongoing nationwide curfew are revised. Jeta thaa ing'ana? To commence at 8 p.m. and end at 4 a.m. Ni naa murimo juu jwingi nkuruki? Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu and Nakuru. Naku bukujukiritie itagaria ririku? There shall be a cessation of all movement into and out of the area. Yaani antu ba Meru batija Nairobi na ba Nairobi batita Meru. Tuvumilie kwa muda huu mfupi, huu ugonjwa utupite. Ka murimo juju juraere mpanga atia? Huu ugonjwa uko nasi. Huu ugonjwa unaua. Cokeria buu wauga bwa muthia baria bakuuia baigue. Huu ugonjwa, narudia tena, unaua. Aya, Moses Wetangula, nabui ni mbi bukuthithia? Building a strong, super focused One Kenya Alliance. Ni atongeria bariku bakuthithia alliance iu? Honorable Kalonzo Musyoka, Honorable Musalia Mudavadi, Senator Gideon Moi, and yours truly here. Gideon, bugeta kuraja na alliance iji yenu? The march is unstoppable. Imbi alliance iji iretete Mudavadi? An alternative of hope in this country. Kalonzo, buri tayari gukinya na alliance iji mwanka ndebene? Tuko tayari kabisa. Ruto ningi tigwe ukubanga antu baba wija kurita ngugi nabo? Hapana, hapana, hapana. Hiyo haiwezekani. Ni atia murume wa bakana na inya uu? Hawa ndugu zetu, hawa sasa ambao wanaitwa sijui ni Serela Coalition ama wanaitwa nini? Kuri bo bakubeta uu, indi bongwa bariuga baritwa One Kenya Alliance. Hawa watu hawawezi kuunda chama ya kitaifa because they are tribal leaders. Ga tribal leaders bakari atia? Wao wanaamini, tengeneza chama ya kabila yako, alafu utafute mtu mwingine ametengeneza ya kabila yake, muungane. No ti kubamaria niuntu nduru hapa na pale iriuga ukaritaniria ngugi na baba. Wacha nduru ati ya hapa na pale, kwani baba amekutuma? Ari indi twire kethirwa no uritanirie nawe ngugi. Kama ako tayari kushirikiana na sisi, anakaribishwa. Na ni atia naarua utikwaria ciawe imbi? Yeye kama vile mimi tunaamini katika chama ya kitaifa. No utwire o rimwe uria ukaritaniria nawe ngugi. Mimi nitafanya kazi na ambaye ako na mawazo na mipango ya kitaifa. Mugwete na riitwa. It is Baba. O uria wetaga mganga. Wacha hiyo. Gutiga nandi ka mbigue kiria gigweketha antu ba Tharaka. Njoka, all over his Sanja wa Chuka University. Ina thina yenu nawe yumaga. Njoka ambirie thina na Mutharaka, akiuga tuchenjie name change. Riitwa rienu richenjua atia? Kuma Metharaka to Meru South County. Aya, Njoka, amba utwire redio ni iriku iji? Inaitwa Getu. No urigua antu ba Tharaka bakiuga atia? Wanasema profesa ni mkabila kabisa. Hapendi watu. Bariuga uu niuntu bwa uria waugite atiri bwa kaunti cietu. Riria counties imwe yetwa Tharaka Nithi, inu ingi yetwa Meru, gwitwa kuu ti kwega. No ucokere wauga uria ukwenda ciitwa. County iria igwitwa Meru County, ingibuire igetwa North Meru County. Nayo iu ingi? Iria igwitwa Tharaka Nithi niyo igetwa South Meru County. Cionthe iri na riitwa Meru. Nwiji boonere iriitwa Tharaka utikwenda rithirwa riri kiri riitwa ria kaunti yenu. Nandi uribeera atia? Ndwele iliyopita sio ndwele. Ganga ijayo. Geto FM. Aya, ni atia gwakara ndeu Githongo muthaka akiringa ungi na bikibiki? Arega gwitira njirene yongwa atonyera rwiro rwiro, nandi turethira ungi amuringa. Ona twire kethirwa karingwa na inya. Ari uringo gwa ndawa, au urenda mwebera ndatendera. No ndiraringwa gwa ndarega kuwindingi. Aba bagwitithia bikibiki batikwimakira uu ningi ibakuri mathuganio. Ai, bamwe gatana ba cukuru batete cukuru bagorora bikibiki na kabanenkerwa. Gaka karingana gatikuri. Ai, kaana mono, gatikinyiga cukuru agatete kau. Tumbobu tuu, tuu twendete mutundu tuu, gwaka mitundu ndai. Tiga baana ni mbi ingi ikuura nabo. Bamwe bethairwa banywite nchobi. Menya bauga ikuya gwita gwita misi, na bakeja becengagia uu gucengia. Ndatirimana nabo mbere atia? Bera bateta njira bakongera speed. Etete okua nayo baimenyere buruburu na bakenda mchezo wa bikibiki. Antu ba Maara ni atia kurakarikire ndeu naku gukugia ajali ya bikibiki? Zimamoto ilirusi breki kutoka Mithero, ikakuja mbiu sana. Antu baria iraringire ni mbi baretite njirene kuthithia? Walikuwa wanaenda kuokoa ule mtu wa kipikipi. Gwakara atia? Wakimuokoa ila mazimamoto ikakuja ikawakondoria wote. Ikawafanya mbi. Ikawakondoria wote. Geto FM. Society ya kaua ya Njwe ni mbi nabu bugwitia cooperative officer? Tukuthiurukane igita rinene mono mono nawe, tugicwaa kuthuura kamiti yetu twambiria mbere na chairman. Nandi bwagita atia bukurega kwiganua nawe? Tukauma aja tuti na kamiti ya Njwe Society. Bwamithuura atia o bukathithia atia? Tuthithia maandamano kwa DC Gatimbi, tumwikiritie baria batwi tuthuurite. Waziri Munya uriuga atia bwa mantu jaja? Tumalize hiyo mambo, hawa watu waweze kuendelea na mambo yao ya kahawa. A sheria injeru iriuga atia bwa kura iu? Muntu naringairwe kura tamu iili, tamu imwe miaka 3, kuma una oka ritaya. Niuntu bwai burekire mantu ja kuritaya? Ontu inya nthuki buria cieta nayo, bucieta na irio, ti nthuki imwe turaa arune yonka. Ukugamba ukithiragia, ga kuri ungi ukwenda kwira members baba gintu? Kambwitane gichungu korokio. Ita na mbere. Tuuga atiri, mbi aciukabo, ndauga ciukabo bukambira memba. Bukwigua? Ii. Mbi aciukabo? Memba. Mbi aciukabo? Memba. God bless you. Amen. Geto FM.